Mihring thiamna sang zela Mizoramah chuan kalthak bak kan la hriat lar lutuk lo lai hiam ti sapeng dang po hi ram zau zawkah chuan an thlak nasa hle a kalthak masak ber chu kumsang khazakua somnga khan ui kal Dr. Joseph Murray an a thlaka kumsang khazakua somnga palia mihring kal an thlak bok kumsang ni somni pathum chung ringot khan India rama mi singkhat sang ni zanga somruk pasari te kal an thlak ani tin kumsang khazakua somruk pathum khan ahmasa beratan thin thlak ani a India rama kumtin mi sang ni lai thin thlak sak thin ani bok lung thlak sak ber chu South Africa a kumsang khazakua somruk pasari khan hlotling takati ani a India rama kumsang ni somni pathum chung khan mi zahni somni pakhat lung thlak sak ani hemi baka hian chuap thlak masak ber chu Stanford University a Dr. Bruce Ratian kumsang khazakua somriat pakhat khan a thlak saka kumsang ni somni pathum chung ringot po khan India rama mi za somkua pasari lai te lung an thlak sak ani hei mai hi ala ni lova Dr. Thiam Cloning lambuai puitu te chuan mihring po nu hrin lo an pian chuatir thei thu an puang ve meka hei hi ero chu Christian ten do dalim khovel sarkar lian US ngei po in ado tlata mihring chu lo klon thei ta te reng po ni se Christian Paul then khat te chuan Pathian in ani dan tura asiam chuang ani lo awangin tharau nein an ring lo ani hetiang taka thil makdang dai muchuak tur hian mi hian an lo thok ngor hle a ramsa an klon masaber beram puitling se la tanga Roston Institute Scotland in July ninga sangha zakwa somko paruka an siam chua Dolly Parton choi moina na Jesse Hassan Dolly tia aming aphua kha voice ni somsari paruk an lo cham nuwa chau an lo tlinga apian thu po February ni somni pani sangha zakwa somko pasaria an puangam chau ani February ni som pali sangni pali a kumruka upa in athita ani kha bong sang ko an klona po somsari chau andam kho chuak theya chutiang tak chuan an lo be ngor ani kan pathian ero thu maya khovele achung omzong zong din chuak thei tu achung nun zia ti chiang tu ani ome engpo ni se keini po hian kan thil ti na konga hlotling tur chuan hlo chamna chi hrang hrang paltlang phot angai thin ani